Олоҥхо дойдутун уран уустара. Сахалар олохторун илгэтин быстыспат сорҕотун быһыытынан түҥ үйэлэр түгэхтэриттэн күн бүгүҥҥэ диэри сүтэрбэккэ, оһорбокко илдьэ кэлбит дьарыктара уһаныы араас көрүҥэ. Үрдүлэргэр үүнэн турар мастан нарын-намчы, быһыылаах-таһаалаах иһити-хомуоһу, онтон үктэнэн турар сирдэриттэн булт тэрилин, дьиэҕэ-уокка туттуллар дьэрэкээн ойуулаах-бичиктээх малы-салы оҥостоллоро. Ол эрээри күн-дьыл ахсым айаныттан эмсэҕэлээн, биһи кэммитигэр норуоттан тахсыбыт талааннаах уустарбыт оҥоһуктара, кинилэр кистэлэҥнэрэ үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, бэрт дуона суох тиийэн кэлбитэ чуолкай. Ханнык баҕарар сиргэ-уокка эргиччи сайдыылаах дьон бааллара дойдуну киэргэтэр, дьон-сэргэ күннээҕи түбүктээх олоҕун интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх оҥорор. Биһиги да улууспутугар араас дьарыктаах уран тарбахтаахтар элбэхтэр. Үтүө күнүн күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Эһиги Сунтаар телевидениетын Олоҥхо дойдутун уран уустара биэриини көрөҕүт. Бу кэккэлэһэ турар чорооннор 19 үйэ оҥоһуктара. Холобура, бу кумааһынньык эмиэ 19 үйэ оҥоһуллубут, ол эрэн ааптара ханна да ыйыллыбатах уонна суруллубатах. Онтон билиҥҥи оҥоһуктары ылан көрөр эбит буоллахпытына, бу кэккэлэһэ турар икки чорооннорго кэннилэригэр ол эбэтэр бу үс атахтаах хатыҥ удьурҕайыттан оҥоһуллубут чорооҥҥо Николаев Иван Матвеевич диэн илии баттааһыннаах. Бу курдук билигин оттон былыргы сэдэх тэриллэрбитигэр ааптардара биллибэт эбит буоллаҕына, билигин уустарбыт бэйэлэрэ илии баттаан буочардарын уонна туох ханнык киһиэхэ анаммытын кэрэһэлииллэр уонна кэпсииллэр. Маны этэн тураммыт оттон бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Сунтаар улууһун сорох уустарын кытта билсиэхпит. Бу билсиһии биһиэхэ улуус тэрээһинигэр Олоҥхо дойдутун уран уустара диэн тэрээһиҥҥэ түмүллэн олохтоммута. Сунтаарга уустары, норуот маастардарын, иистэнньэҥнэри, илиилэригэр дьоҕурдаах дьону көҕүлүүр сыаллаах араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маны таһынан бу сылтан саҕалаан уустар концепциялара олохтонон араас хабааннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Отоһунтаар уустара уустарын уонна уран тарбахтаахтарын оччоттон түмэн билигин оттон хин үчүгэй оҕус таһымҥа таҕыстыбыт диэн сыаналыыбын. Ол курдук хас биирдии нэһилиэктэрбитигэр иккилии-үстүү бэйэлэрэ түмсүүлээхтэр. Араас хайысхаларынан ортотунан. Онон биһиги билигин бу биһиги улууспутугар омуннаабакка эттэххэ икки аҥаар тыһыынча курдук киһи манан дьарыгырар, интириэһирэн, интириэһиргээн туран диэн ааттыыбыт. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ үс норуот маастардаахпыт республика киэнэ, уоһэттэ маастар народных промыслов республика киэнэ баар. Уонна бэйэбит киэнэ биэһуон улуус норуот маастарын ааттарын иҥэрбиппит. Ону таһынан бу кэлин эмиэ биһиэхэ араас хайысхалаах идэлээхтэр баалларынан сибээстээн эмиэ мастер народных промыслов диэни төрүттээммит икки киһини бэлиэлээн турабыт. Отонтон ылан көрөр буоллахха билигин биһиги түмсүүбүтүгэр араас хайысханы үксү барытын эргиибит уонна олор халааларыгар үлэлиибит. Ол гынан баран чуолаан биһиги бу биһиги саха төрүт идэлэрин бу биһиги улууспутугар инники көлүөнэҕэ хаалларар ыһыалтан оннук үлэни хабааны ити ыыта сатыыбыт. Онон билигин ити тигии да өттө буоллун Ону бу кэнники сылларга уонча сылга ити ат симэҕинэн утумнаан дьарыгыран билигин биһиэннэрэ ити өттүгэр биһиги өбүгэлэрбит хайдах дьаһаммыттарын, ханнык ньыманы тутталлар эбиттэрин диэнинэн ити үлэлиибит. Онон итинник хайысхаларга араас семинардары ыытыыга үлэ-хамнас барар уонна итиннэ биһиги республикаҕа биллэр улахан маастардарбытын ыҥыртааммыт манна туох да көрсүһүүлэри ыытабыт кинилэри кытта уонна араас ити улуустары кытта үлэлиибит. Ол курдук ааспыт сылга биһиэхэ Уус Алдантан кэлэннэр манна семинар ыытаннар биһи дьоммутун үөрэтэн барбыттара. Светлана Петрованы кытта, Анна Звереваны кытта утумнаахтык үлэлии сылдьабыт диэн ааттыыбыт. Уйбаан Матвеевич Ньукулаайап, Киристээх ууһа. Кини хатыҥ маһыттан уонна удьурхайтан араас саха иһитин-хомуоһун оҥорорунан дьарыгырар. Холобур, бу тутан турар оҥоһуга хатыҥ удьурхайтан кытыйа. Кини оҥорбут иһиттэрэ үксүн чороонноро, кытыйалара, тутатына хаһаайыннана охсоллоро уус саталлаах уһаныытыгар улахан сыанабыл буолар. Бу удьурҕайтан оҥоһуллубут, хатыҥ удьурҕайтан оҥоһуллубут кытыйа. Биир удьурҕайтан бу иккини оҥорбутум дьиҥинэн бу биирэ кыра оҕус таххыбыта удьурҕай ону станокка чочуйан оҥоробун дьиҥинэн удьурҕайы илиинэн хаһарга ыарахан буолан станокка правильнай үчүгэй туохтаах тахсар удьурҕай көстөрө ыарханын ыархан дьиҥинэн удьурҕайдаах сир баарым баар бу ону анаан дьарыктанан хомуйан оҥорор киһи Үчүгэй буолуо этэ бу. Бутен упсаны иһиттэринэ иһити хомуоһу оҥорунан. Иһити хомуоһунан оҥоруунан дьарыктаммытым ыраатта бастаан Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ быыстапка, бастакы быыстапка буолбутугар сылдьыбытым. Ол кэнниттэн элбэх быыстапкаларга сылдьан оҥорбутум ыраатта дьиҥинэн Бүчээн оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытынан токарнай станокка үлэлииргэ бэһис-алтыс кылаастан үөрэппиттэрэ хаахымаат ол-бу уктарын чөчүөрэтибит орохтор олчураан да чөчүөн көрөллөр этэ онтон аҕалаан Иннокентий Иванов Сунтаардааҕы маһынан уһанар промкомбинатка маастарынан үлэлии сылдьан 1997 сылтан саҕалаан саха иһитин хомуоһун уһанарынан дьарыгыран барбыта. Билигин Иннокентий лицейга оҕолору маһынан уһанарга уһуйааччы. Иннокентий Иванович Тимофеев ыксалилээбитин хаһыстаһына буолла. Бу Иннокентий Иванович оҥоһуктара эптиэппитим курдук республикабыт улахан дьиэлэригэр барытыгар тиийэн тураллар улахан набор, сувенир буоланнар. Ото уонна Москва куоракка кытта баар кини оҥоһуктара Бу маннык Иннокентий Иванович илиититтэн тахсыбыт набор туттардахха дьон наһаа үөрэр уонна кэрэхсиир. Атын улуустар бу ким маннык оһуор оҥордо диэн постоянно ыйыталлар. Онон мин Иннокентий Иванович хаданньалаабытым дьибэйэн клишеҕин оҥоһун диэн. Потому что ханнык баар художниктар бэйэлэрэ бэһээт автор туоҕун хаалларар суолун. Ол курдук холобур бу эн наборгун ылбыт киһи бу Иннокентий Иванович илиититтэн таххыбыт диэн билэрин курдук диэн. Онтон баһаалыста олоххо киирдэ. Киоска аһыллыбыта хаамыы улахан туох сыл билиэн бар итиннэ билэн көрөн уже үлэлэрин туттарыахтара уонна кэм били бырыһыан эҥин тохтунар буолан онтон дальнейшем иһитинтибитин дөссө улаатыннаран иһити кыракый туох муннукпутун маал улаатыннарар буолар туохтарпытын Улаатар ону бары күүһү бантан бары туохтар маастардартан, оҥоһуктаахтартан то ли взнос туу, хайдах туу хомуйа сыллааҕы хомуйан ону онно киллэрэн ол хаччытынан узатылыһыахха сөп буо. Ону истикэлэннэй очо отой көстүүтүн барыта үчүгэй буолуо этэ бар. Бу маһына дьарыктанаһым диэн онтон уруу туруккуттан бар. Бастаан миигин манна ким үөрэппитэ алтыс кылааска сыртахпына Иван Матвеевич Николаев ол кэлэн турукка үөрэтэ сылдьыбыта онтон кылгас кэмҥэ оннукча киниттэн үөрэммитим основном онтон ол кэнниттэн бу быһыытын таһаатын бу аҕам бокуонньуга уже ыйан кэрдэн кини хайдаҕый диэн ата бу маастар маастар тус туһунан бу туохпут оҥоһукпут киһи ханна баҕара бардарааны эбэһит бу атаҕыттан ойуутуттан наһаа бу ханнык маастар оҥорбуту уже бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Инникинэн ханна да бар, хайдах да оҥоһук буол, бир уже биллэр. Сразу бэйэлэрэ уустар даҕаны билэллэр, бу ким оҥоһуга буоларын эндэпэккэ билэллэр. Онно коллекционердар да бааллар быһыылаах, биһиэхэ манна бу осына бу олоҥхо ыһыахтарыгар ыһыртахпына эбэһиит хаһан эбит ханна эрэ били олоҥхо ыһыаҕар илдьэн атыыласпыт клиеннэр эмиэ тиксэн кэлэллэр уонна эбэһээт атыны эбэһээт ылан бараллар. Онтон асы үгүс бааллар. Бу кэккэлэһэ туран мастан оҥоһуллубут дьэрэкээн чорооннор, хамыйахтар, кытыйалар барыта биир дьахтар нарын илиитинэн уһаныллыбыт оҥоһуктар. Изабелла Гаврильевна Иванова Сунтаар нэһилиэгин маһанын уһанар далбара. Кини оскуола сааһыттан уруһуйдуурун, маһы кыһан араас сувенирдары оҥорорун олус сөбүлүүрэ. Билигин бу таптыыр дьоҕурун идэ оҥостон, Сунтаардааҕы политехническай лицейгэ уһуйааччы буолар. Бу идэтинэн бэйэтэ даҕаны үөрэппит да оҕолорун ситиһиитэ олус элбэхтэр. бу маһынан дьарыгырбын 30 сыл буолла. Оскуоланы бүтэриэхпит таһаҕалаан киэн барбытым. Сунтаарга сувенирный сыах үлэлээбитим аан бастаан. Онтон бу ата билигин даҕаны миигин күүс-көмө буола сылдьар ми маннык туох оҥоһукка үлэҕэ угуйбут дьоннорбор улаханнык махтанабын. Особенно Сафронов Роберт Егоровичка, Игнатьева Тамара Афанасьевнаҕа. Саха бэрт эрдэттэн тимиргэ сыстыбыт омуктарга киирсэр. Сыл күн аастаҕын аайы биһиги өбүгэлэрбит тимиргэ сыһыаннарын өссө дириҥэтэн, өссө үрдэтэн өйдүүргэ, ырыҥалыырга дьулуһабыт. Маныаха Сунтаарга тимир уустар эмиэ элбэхтэр. Үөрүүлээҕэ диэн үксэ кэриэтэ эдэрдэр. Василий Уаров аҕатын туйаан хатанан тимир ууһа. Кини сүрүннээн хомус оҥоруутунан дьарыгырар. Бу уһанар дьарыгар бүтүн норуоттар иккардылара күрэхтэргэ тиийэ улахан ситиһиилэрдээх. Уран уустары түһүлгэлэрэ тэриллибитэ туох үөрүүлээх дьыала диэххэ сөп. Би маннык кэлин мустубатахпыт оттон ыраатта диэххэ сөп. Онтон иһин Хунтаар улуугарыттан урут туруккаттан иһин биир быыстапкалар буола буолаллар этэ. Уонна күрэхтэр да буолааччылар. Уонна бу биһиги онно тө кыалларынан туох кыттаатыбыт. Бүгүн буоллаҕына бу отон урут хомустарбын уонна быһаҕы уонна оҕолор үөрэнээччилэрим оҥоһуктарын аҕалан көрдөрдүм. Спартак Петров бэйэтэ эмиэ туспа суоллаах-иистээх Түбэ Дьаархан тимирин ууһа. Кини сүрүннээн саха быһаҕынан уһанар. Оскуолаҕа уһуйааччы, быйыл сайыҥҥы сынньалаҥҥа уолаттарга анаан уустары иитэн-үөрэтэн таһаарар сыллаах лааҕыр тэрийэр санаалаах. Ата дьэ мин бэйэм маллаан оскуола үлэһитэ быһыытынан инник өттө бу маннык быыстапкалар элбэхтэ буолаллар уонна кэлин көлүөнэ ордук бэриллэрэ уоттар диэн баҕа өттүм этин. Онон тыһыаллаах оруктаа үлэлиибин, үлэм хамнаһынан да хайысхаланан бара турар курдук диэн. Бу бу маннык аһыллыбыта наһаа үөрүүлээх дьыала диэн. Синникитин сылга иккитэ, үстэ буолара буоттар ордук буолуо этэ диэн. Төһөннөн элбэхтэ буолар, оччонон ордук буолуо этэ. Онно культура хайдыытын биир төрүт уола буола диэн. Диэн оннук. Хаамы норуот хайдар историятынан диэн. Онон норуот хайдыыты улахан культура улахан күүс көмө буолла диэн. Кирилл Петров Бордоҥ тимирин ууһа. Кини эмиэ быһаҕынан, хомуһунан уһанар. Уопсайынан бу эдэр уолаттар сири-сибииринэн сылдьан, атын уустары кытта билсэн-көрсөн, сүбэ-ама биэрсэн, элбэх билиилээх-көрүүлээх, санаалаах-оноолоох уолаттар. Кинилэри көрөн киһи эрэ киэн туттар. Биһиэхэ Хунтар улууһугар маннык түмсүү тэриллэрэ олус үчүгэй, биһиэхэ наадалаах дии саныыбын. Инникитин Хунтар улууһун аатын элбэхтик көмүскүөхпүт, элбэхтик билиһиннэриэхпит турдаах буолуо. Бүгүҥҥү быыстапкаҕа мин республикаҕа миэстэлэспит оҥоһуктарбын аҕалбытым. Онтуга анаан минээн уураһыта сылдьабын. Онтон инникитин маннык үлэһит хайдан тэнийэн кэҥээн иһэр уолаттар ордук ордук буолуо этэ. Дмитрий Николаев Күүкэйгэ учууталлыыр. Оҕолору муоһунан, тимиринэн уһанарга үөрэтэр. Оскуола обургу уолаттара эдэр учууталаттыгар сылдьан олохторугар элбэх үөрэх ылаллар. Мин муоһунан маһана дьарыктаммытым, оскуола хаҕыттан дьарыктанабын. Ахсыс класстан хаҕалаабытым. Мин буоллаҕына Евсей Ваккай Петрович уһуйбута. Онтон буоллаҕына ону таһынан өссө буоллаҕына хиэйэ бараммын Иванов Михаил диэн киһиэхэ бараммын туос оҥоһукка уонна чорооҥҥо уонна быһахха үөрэммитим. Онтон бу муос оҥоһуга буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн колледж технология дизайна бараммын онно үөрэммитим. Аан бастакы оҥоһугум мин туостан аҕалаабытым онтон муоска туох буо Төһө элбэх оҥоһуктааххыный? Мин Урушкагар Саха курдук дьахтары кыыс таҥара оҥостон, таҥара табатын курдук таҥыннарбыт, симээбит омук чугаһынан суоҕа буолуо. Ыалга кыыс оҕо төрөөн, ийэ ууһун тэнитэр, ытык аналын толорор буолла диэтэхтэринэ, оҕо 5-6 сааһыттан кэргэн тахсарыгар кэтэр таҥаһын, киэргэлин, энньэтин-сэтиитин тэрийбитинэн бараллара. Сүктэр кыыс киэргэлэ симэҕэ, ойуута-дьарҕаата төһөннөн кэрэ да, соччоннон кини олоҕо дьоллоох буолар диэн өйдүүллэрэ. Онтон бу эһиги көрүүгүтүгэр дьоллоох кыргыттарга уһаныллыбыт көмүс алтан оҥоһуктар. Бу кэрэ киэргэллэр ааптардара Дария Григорьевна Тотонова. Дария бэйэтэ Сунтаардааҕы политехническэй колледжка маастарынан үлэлиир уонна бу курдук көмүүнэн уһанар. Мин оҕо эрдэхпиттэн эһэм Тимофеев Лука Васильевич диэн тимир уонна көмүс ууһа баар этэ. Бүлүүчээнтэн төрүттээх, ону оҕо сылдьаммын кини уһанарын постоянно көрөн улааттаҕым дии. Онтон улаатан бараммын ити спуту эрдэҕинэ үөрэххэ ювелир идэтэ баар этэ. Ол идэҕэ үөрэнэ кэлбитим. Онтон үөрэнэн бараммын мастерга үөрэммитим уонна оҕолору эмиэ ювелирка ювелирный оҥоһуктары оҥорорго, уһанарга илиилэрин били хакы киһи быһыытынан хакы киэргэлигэр уонна чэ норуокка туһалаах буоллун диэн уонна бэйэлэрин хака буолаллан пропагандалар курдук наарыһалаамын ити оҕолорбун үлэлэтэбит. Кинилэр миэхэ кэлбит оҕолортон чэ үксүлэрэ талааннаах оҕолор кэлэллэр хака оҕото. Инньэ гынан миэхэ чэпчэки кинилэргэ чэпчэки курдук. Инньэ гынан үөрэ-көтө баҕарар оҕону үөрэтэбин кинилэр элбэх ситиһиилэннилэр. Инньэ гынан били үлэм түмүгэ сыаналаммыт курдук уонна оҕолор истиһэн кэлэн үөрэнэллэриттэн хадара үөрэ саныыбын бэйэм. Ону уһанарбар мин тимиргэ үөрэммитим бастаан Алтаҥҥа. Ол иһин оҕолорбун Алтаҥҥа үөрэтэбин. Онтон үлэһит буола үөрэннэхтэринэ, илиилэрэ бары үөрэннэҕинэ көмүскэ көһөллөр. Ол курдук колледжка баар учебный комбинатка үлэлиир маастардар бары колледжка испытуга ювелирка үөрэнэн таххан бараннар бэйэбитигэр үлэһит буолан хаалаллар. Онтон ону таһынан бэйэм дьиэҕэ дьарыгырарым курдук хобби курдук буоллаҕа дии истинэбин. Ийэм Матрена Лукинична диэн истинэр это постоянно ол хакка мутоновый шобалар бэргэһэлэр эҥин барыта ийэм алта кыстаах буолан кини истинэрин көрөн улааппыт буоламмын эмиэ истинэрбин сөбүлүүбүн бэйэм туох иллэҥ кэмҥэ. Саха дьоно былыр-былыргыттан иистэрин иис-күүс диэн ааттыыллар. Күүс диэн тылы тыл дэгэтигэр эрэ диэн ылбычча эппэтэхтэрэ чахчы. Сыра-сылба истэр, күүс-уох көлбөрүйэр, харах дьүккэтэ баранар, үлэтэ буоларын көрөн чаҕыйан, сүгүрүйэн эппит тыллара буоллаҕа. Сунтаарга иистээх-күөстээх далбардар нэһилиэк аайы бааллар. Онтон биирдэстэрэ Варвара Дмитриевна Федорова Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара. Саха таҥаһынан, түүлээҕинэн дьарыгырар. Сиэттэн сылдьабын. Бэйэм буола түүлээҕинэн уонна хакылы таҥана дьарыктанабын. 2003 сылтан Хонтаар олон норуот маастарабын. 11 сылтан мастер народных художеств промысла Республики Саха Якутия буолбут. Уонна бэйэм оҕолорум үлэлэрин уонна балтым үлэтин уонна бэйэм бу хакылы таҥастары киллэрдим. Саха дьахтара барахсан эрин, оҕолорун сылаас, сымнаҕас кэрэ дьүһүннээх таҥастаах, саптаах буоллуннар диэн түүннэри көмүлүөгүн иннигэр умсугуйан олорор иистэнэр буоллаҕына, билигин нэһилиэк аайы балаҕаннарга түмүллэн, ииһинэн иллэҥ кэмнэнэн атаарар далбар хотуттар олус элбэхтэр. Холобур, Кутана нэһилиэгэр оһуор түмсүү, араас сахалыы оһуордаах-мандардаах таҥастары-саптары, дьиэ киэргэллэрин тигэллэр. Бэйэм араас били ииһинэн дьарыктаммытым чэ уонча сыл буолла уонна бүгүн манна оҕуруонан тигиллибит үтүлүктэри, суумкалары, аҕалы таҥастар киллэрдим ииһинэн тигиллибит сэлиэччи. Бу маннык выставка тэриллибитэ наһаа үчүгэй. Онон дьон көрөр, онон дьон атыылаһар эбит уонна сэҥээрэллэр эбит ордук. Онон үчүгэй тэрээһин буолла да. Кэнники кэмҥэ сиэлинэн, кылынан дьарыгырыы олус үксээтэ. Ол курдук, күрүө дьөһөгөйтөн төрүттээх саха омуга сылгы сиэлиттэн оҥоһуллубут ситиини, бэргэһэни, көбүөрү, ыраас алгыстаммыт эмтээх, киһиэхэ олус туһалаах тэрил быһыытынан ылынабыт. Ольга Федотовна Григорьева сиэлтэн кылтан оҥорбут сэлээппэлэрин сайын устата элбэх киһи кэтэр. Ол курдук ис сүрэҕиттэн дьаныһан туран бу идэннэн дьарыгыран сиэлинэн тигиигэ бастыҥ уус. 11 жыл буолла. Мантан бile иэннэн дьарыгырбытым. Онтон буоллаанан туох хакаска основном барыта хакас. Ону тигэбит. Быйылгыттан түмсүү курдук түөрт-биэс киһилээх тэриннибит. Элгээйилэр бааллар, Хороттон баар уонна Дьаархантан баарбыт. Мин билигин Хунтаарга олоробун, онон ол түмсүүлэринэн билигин туох тыахтаахпыт Элгээйигэ били музей юбилейыгар баран кыттыахтаахпыт. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт билигин. Саха толкуйа тобуллаҕас, ылбыта-туппута барыта мындыр быһыылаах-таһаалаах, кэрэттэн кэрэ буолар. Аныгы уустар тимиртэн, мастан, көмүстэн, ураты айылҕа араас эттиктэриттэн уһаналлара күннэтэ элбээн иһэр. Диана Крылова, Сунтаардааҕы лицей учуутала, туойу туойдарар уус. Кини оҥоһуктара бэйэтин курдук кэрэ нарын көстүүлээхтэр, бары да талбыт, ылбыт-туппут курдук уратылар, дьиктилэр уонна саҥа көрүүлэрдээхтэр. Ото мин бэйэм туох намга намы бүтэрдэҕим дии колледж онно бу специальная буоллаана керамика этэ. Ону бүтэрэн кэлбитим, онтон бу лицейгэ туойунан дьарыктаан хаҕалаабытым. А так Ото миэхэ буоллаана үксүн вазалар табыллаллар Аны ордук чэ вазалаҕа туохпун уурабын. Бу олоҥхо дойдутун ойуулуур шахмат баар эбит. Бу оҥоһугу төһө өр оҥордуҥ уонна уопсайынан суолтата туох диэн баһарыаххын сөбүй? Ото бу шахмат буоллаана туох чэ ый курдук ээ. Ону иккиэн бу Берестаны үөрэтэр Анна Афанасьевналыын бииргэ холбоон чэ интеграция курдук оҥордубут. Ону чэ олоҥхо тематыгар хайаатыбыт. Бу холобура оонньуурга даҕаны били интэриэһинэй буоллун диэн уонна били олоҥхо туоҕа сүтэн эрэр били оҕолор били оонньуулларыгар туохтаах көмөлөстүн диэн били холобура билэн көрө сырыттыннар диэн хайдах быһыылаах таҥастаах буолаллар диэн. Өссө биир дьикти дьэрэкээн оҥоһуктар бу тураллар. Кумаахыттан уонна атын да материалтан коллажтары араас өҥнөрү ханыылаан Ольга Егоровна Сосина оҥорбут. Коллаж диэн клейинэн үлэ ньымата. Манна буоллаана биһиги материалларбыт глинозем диэн порошок уонна буоллаана ити бу хромдиопсид диэн полудрагоценнай таастары ити индиритэммит бу киэргэл курдук түһэрэбит. Мантыкайбыт буоллаана үлэтэ үрдээх туох кычымаҕа инньэ гынан буоллаана бу өр үлэлээх буолара. Холобур биир күннэн бүтэн хаалбат. Тоҕо диэтэххэ клейинэн үлэ, инньэ гынан куурара, хайыра барыта бириэмэлээх буолар. Аха. Уонна бу буоллаана бу холобур бу хаҥа технология 3D принтерынан кутан бу холобур маннык кырасыабай сувенир чорооннор тахсаллар. Холобур бу эмиэ 3D уонна бу холобур украшение эмиэ 3D-нан тахсыбыт украшениены эти коллаж ньыматынан киэргэтэн биэрэбит. Туох баар основаҕа барытыгар түһэрэбит. Өстүөкүлэ да буолун сөп, ДВП да буолун сөп. Бу холобур любой блокнот ылан, уруһуйа суох блокнот ылан маннык киэргэтэн биэрэбит. Бэйэбит айылҕабытын, бэйэбит достопримечательностарбытын. Сунтаар уран уустара сахалыы тыынынан, кэрэ эйгэннэн ураты оҥоһуктара киһини эрэ барытын сөхтөрөллөр уонна кэрэхсэтэллэр. Бу бааллар биһи уустарбыт диэн киэн тутта кэпсиирбит бу манна көстөр. Биһиги отон итиннэ уустар кытта үлэлээбиппит уже уонтан тахса сыл буолла. Түмсүү ман кинилэр түмэн биһиги музейбит бэйэтэ түмэн кинилэр кытта үлэлэһэр буолан биһи уустарбыт урукку ньыманнан хибилигин үлэлииллэрэ элбээтэ. Холобур, Москвалааны таҕыһуон сылларга чорооннору иҥин барытын станокка кынар эбит буоллахтарынан хибилигин кинилэр бэйэлэрэ илиилэринэн хаһан былыргылыы ньыманнан үлэлииллэр үксээтэ диэххэ наада. Онто ити иистэнньэннэр бит эмиэ ол курдук урукку олох 19 уон ахсыс үйэтээҕи оҥоһуктары иистэнэллэ иистэнэллэрин үксэттилэр. Ону бэйэлэр даҕаны интэриэһиргээн тураннар бу музейнай маллары диэххэ хону кинилэр үтүгүннэрэннэр оҥороннор бу норуокка таһааран көрдөрүөххэ диэн сыаллаах үлэлииллэр биһи иистэнньэҥнэрбит туоска аҕыйах киһи иккиҥнэрэ киһи үлэлииһиддэр билигин ото чопчулаан уонна тимир уустара биһиэхэ ордук эдэр уолаттар үлэлииһиддьаллар ити кинилэр баллаана тюрдоннарын хаастарын олор туола илик уолаттар үлэлииһиддьаллар ба хитилер баллаанан олох ылсан үлэлээбиттэр 5 сыл буолла Буолаттар Мандар Ууска бараннар үөрэнэннэр, киниттэн сүбэ амаланнар үлэлээннэр билигин быһах олох үчүгэй буоллулар. Хомуһу ордук уонна кинилэр чочуйан оҥорон уже хакаска элбэх хакас киирэр кинилэргэ. Бүгүн биһиги Сунтаар улууһун сорох эрэ уустарын кытта билистибит. Өссө даҕаны илиилэрин сылааһынан угуттаабыт, тобул толкуйдарын торумнаабыт, мындыр өйдөрүн туһаммыт, кэрэни кэрэхсэтэр, үтүөнү үксэтэр, айылҕа араас материалларын ыллатар Сунтаар улууһун Олоҥхо дойдутун уран уустарын кытта билсиэхпит турдаҕа. Эһини кытта бииргэ буоллубут Мария Кабельяна Тускулаана уонна Вячеслав Борисов. Аныгыс эфирга көрсөххө диэри.